नमस्ते दोस्तों चिबै लेवे कुले thil hote te anga lang kan the sol phau thin nia ka the ra je dan chi rang rang a fula je dan te a ha fa je dan te oblique le vi le ling anga je dan te di le amatra te hi voin chu kan zir dona uluk devini lo ngai khadon nia ra le ri te hi achang chon apumin anjek thina achangin achan vein anjek bok thin ra hi consonant ani a riero vowel ani ra full form hi engtiga nge kan hmananga ra short form repanti hi engtiga nge kan hmanang dile amatara te hi engtiga nge kan hmanang vi chan belet lingle slash hi engtiga nge kan hmanang chung zong zong chu ilola helawani chuan he video hi itana ni dona ngun dewin lo ngai thala ingai thlak zo vek kuna chuan I boi to ngai lawang tin pentin na nen in thilfe kan tumanga uluk devini lo enanga zo du inai chuan comment section lama iram zo don nia ahma saberin ra full form kan zirang ra hi consonant angin an hmang thina ra ma consonant dang a om lo chuan ra pa ngain kan je kanga tin thumal to pa a om chuan ra hi apa ngain kan jek bokang tiang hian ra ama ram ta hian ra hi ahma sabera oma ghar ta hian ra chu thumal to pa a om ra man dan chili voin hian kan zir dona chungte chu ra pa ngai apa hina chon drep achan ve angin apa thumna chuan paden slash le vi le ling angin apa lina chuan vi le amatra angin kan zirang ra pa ngai je dan ra hi vowel ne na lamri kan I chuan apa ngai angin an jek thin kentirnan aram purus panina ref mandan ra hi consonant ma awma ari kha achan venga ari chuan adot che consonant chunga ref achan vengin an jek thin kentirnan kram dhram parvat pathumna paden ra sign oblique le vi le ling angin vowel nei lo consonant nunga ra alo om chuan chu consonant hnoya chuan paden anga je turani paden hi chinhi awma chungte chu pakhatna tirthi rekha hei hi english in slash emo oblique symbol tia an soi thin kha ani he sign hi consonant dingil te hnoya an jek thin entirnan kram bram gra apa hina chuan vi let ling angin vi let ling hi vertical line nei lo consonant hnoya an jek thin tra le da ang chi te a entirnan drastra truck driver palina apalina chuan ri chungchang kan zirang ri hi vowel ani a aman dan toy te in soi kan tumang apakhanna ri vowel angin thumal sound kha ri sound ani chuan hetiang hian kan je kang entirnan rishi ritu drin apanina vowel matra angin ri sound hi consonant sound nena ari grol chuan consonant hnoya richan ve ri matra hi je turani entirnan crit brick smriti grihangar thumal reng reng ri sound a in tran chuan ahma sabera ri hi je turani a consonant le ri sound a rola lamrik na thumala chuan consonant hnoya matra hi kan jek thungang atop nan ra le matra te hmangin thumal kan siamang pakhatna ras ram rimjim riti rupia rut rishi rekha
Raina, Rosni, Rausni, Rang, Guru, Ole, Ra full form je dante, Verb man nate, Ri man dante, Ri matra man hun turte, Vi le ling man dante, slash le consonant je kop dante kan zir toa, Ilaw tang kai pui ngay ka bay say, Kathiam dan nga karon say tahi, Ama mo turon tay het chuan, Min law share sakla, Tin video hi min lo like sakin, subscribe button kha min lo met sakya bok la, ti chuan mitam zokin, he video hi an lo tangkai pui don ani. Atop kanga min lo thlir sakawangin kalome. Alvida.